Baruq lamun saq mame kan harus tetegel, nggih, aran tie belo, nggih. Saq mame, nggih. Tesunahan ite bedehem telu kali, nggih. Jadi tegel siq napi ibham basen para ulama sebut maraqil ubudiyah niki. Ibham kance sababah niki. Kadu saq napi aran? Ibham niki ape aran? Ibu jari kance telunjuk, ie siq tetegel. Saq mame jaq paham. Atau sawah merariq jaq paham. Nggih. Kance ibham, kance ie siq tetegel, ie siq turut telu kali. Nggih. Salut bedehem. Nah, gitulah. Nggih. Karena dikhawatirkan laun saq araq sise. Aden bih sise niki ketika pelungguh sami yaq bisuq. Kan guru atau ustaz lamun nine berembe. Maka sama mudah tersebut. Basen para ulama lamun saq nine bil ibham. Ya, bil ibham, bil asabi. Lamun saq nine ya selapuan imen kadun saq kiri nggih. Ya basen niki tersebut. Lamun saq nine bil asabi al yusra. Kadu ime saq kiri selapuan. Berembe entan kadu menih. Dia tau bae kadu maraq ite kan. Jadi kadu asabi niki kemudian ialah siq tebisuq. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah pengajian Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Hidayah yang tiang hormati, sebelum tiang pelungguh sami pada hari ini yang insya Allah akan mengisi pengajian adalah Tuan Guru Haji Lalu Mala Syar'i. Beliau alhamdulillah sebentar lagi rauh di hadapan pelungguh sami yang insya Allah yang akan mengisi pengajian hari niki adalah Tuan Guru Haji Lalu Mala Syar'i. Beliau adalah komisioner Baznas Kabupaten Lombok Tengah, nggih. Dait bain si Datuk Lopan. Ya. Bain si Bakam Ketak. Mudah-mudahan kita doakan beliau dalam keadaan sehat dan pulih rauh di majlis ta'lim di Masjid Pelungguh Sami mangkin niki. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Sasampun ican tiang pelungguh sami sampai hari ini, alhamdulillah, mangkin pelungguh sami berada di tanggal 9 Muharram. Insya Allah besok niki juga adalah tanggal 10 Muharram, di mana pada tanggal niki sesungguhnya tesunahan tiang pelungguh sami untuk berpuasa. Laguq sampun araq ruen niki leq julu. Ndeq tao yaq puase lamun araq niat jamaah toloq napi aran sesajen makanan niki leq julu niki nggih. Maka harus disampaikan niat jamaah aden saq ndeq berase apapun. Tapi pada tanggal 9, tanggal 10, dan tanggal 11 niki memang disunnahkan, diperintahkan oleh Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan ibadah puasa. Bapak-bapak dan ibu-ibu sami jamaah yang tiang hormati, tiang juga mengajak kepada seluruh masyarakat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang berkesempatan untuk hadir di majelis ta'lim di Masjid Pelungguh Sami niki, silaq sendeqman dane Tuan Guru Haji Lalu Mala Syar'i rauh di hadapan pelungguh sami. Sediq teman ya mulai pengajian langan beliau, sedikit tiang akan melanjutkan pengajian sampun tebahas terus eleq setiap pengajian pelungguh sami niki untuk membahas hal-hal saq sederhana. Pegawean-pegawean saq sederhana, laguq niki sungguh sangat menentukan kualitas ibadah tiang pelungguh sami. Mangkin yaq telanjutan pembahasan kitab Maraqil Ubudiyah, syarah penjelasan daripada kitab Bidayatul Hidayah Al-Imamul Ghazali. Eleq minggu saq rubin sampun tebareng-bareng perajahan tentang adep dengan betangkung, nggih. Mangkin yaq tebahas tentang babu adabi dukhulil khala. Bab adep tata cara ketika tiaq tame jok dalem WC, nggih. Kamar mandi. Maka niki sampun diatur niki di dalam agama Islam. Walaupun adep dan tata cara tetame jok dalam WC niki adalah tidak ada kewajiban yang sifatnya harus dilakukan seperti itu, nenten maraq niki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya memberitahu tiang pelungguh sami adep tata cara. Tata cara di mana kemudian WC atau tempat toq temandiq niki kan diistilahkan dia adalah sebagai tempat saq kotor. Ie taoq teteteh ampure, taoq teteteh tai, enten nggih. Ie taoq teteteh peneq, dan semua hal-hal yang kotor pasti entite yaq tulakan jok kamar mandi atau WC niki. Di tempat yang paling kotor sekalipun menurut tiang pelungguh sami, Nabi pelungguh sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun contohan berembe tata cara doa ite setiap tiaq tame jok dalem WC. Apakah niki terbatas hanya WC? Nenten. Ndeq. WC juga termasuk atau khusus di dalam hanya toq dengan mandi doang, ndeq naraq WC, ya. Atau juga para ulama menjelaskan di tempat-tempat yang memang sudah dikenal itu adalah tempat saq kotor. Maka tesunahan untuk melakukan hal-hal saq maraq niki. Napi basen Al-Imamul Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah, "Fa idza qasadta baital ma li qada'il hajah, faqaddim fid dukhul rijlakal yusra, wa fil khuruj rijlakal yumna." Adep saq pertame, ketika tiaq tame jok WC, kamar mandi, atau tempat-tempat saq kotor. Mbe tu tempat-tempat saq kotor, biase misal baren sampi, ni kan kotor masih kan. Baren bembeq. Atau ape malik saq kotor. Di tempat sampah sekalipun. Niki para ulama menjelaskan maraq niki. Maka lamun tiaq maraq niki, dahulukan kadu naeng saq kiri. Tesunahan tekadu naeng saq kiri setiap tiaq tame jok WC, kamar mandi, atau tempat-tempat saq mun anggap kotor. Ndeq napaq kotor dalam arti mungkin tempat dengan toq gaweq dose, ndeq, nggih. Kotor dalam arti leq zat, kotoran-kotoran manusie, kotoran sampi, kotoran-kotoran lainnya. Lamun kemudian yaq sugul, maka tesunahan tekadu naeng kanan. Tesunahan tekadu naeng kanan ketika ite yaq sugul. Wa mithlu baitil ma kullu ma laisa syarifan walau kharaja min mustaqdirin ila mustaqdirin qaddima yasarahu. Sampai setiap sesuatu yang tidak dimuliakan, bahasa. Laisa syarifan. Ndeq napaq temuliaan, andin pun yaq sugul langan tempat saq kotor sampai dengan tempat saq kotor saq lainan malik, tetep ite tesunahan mendahulukan kadu naeng saq kiri. Niki saq pertame, nggih. Saq kedue, ولا تستصحب، أي لا تلازم شيئا معظما عليه اسم الله تعالى ورسوله. Saq kedue, lamun tiaq tame jok dalem WC, kamar mandi, atau tempat-tempat saq kotor niki, ndaq girang jauq sesuatu yang dimuliakan. Ndaq girang jauq sesuatu yang dimuliakan. Napi? Al-Quran. Dendeq tamaq jok dalem WC. Nggih. Misal Al-Quran kodeq bau tekantongan niki. Maka lamun tiaq tame jok tempat-tempat saq kotor niki, sampunan ya jauq entame. Ada juga hadis-hadis Nabi niki tempat-tempat saq mulie, sesuatu saq mulie. Atau misal ampure araq misal foto dengan alim, foto dengan alim niki juga dengan mulie. Misal leq kantong tetaoq, maka sampunan yaq milu jauq jok dalem WC. Niki secara adab basen para ulama niki ndeq etik menolah, ndeq nepas. Apalagi misal niki ketika tiaq tame jok dalem WC, kamar mandi, baren manok, nggih, baren sampi, nggih, atau leq tempat-tempat deduro toq dengan buang sampah, nggih. Ada tulisan-tulisan اسم الله ورسوله. Tulisan-tulisan Allah dan tulisan-tulisan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah niki sifatnya haram? Ndeq napaq sampai teharaman. Hanya berbicara adab. Adab saja leq pelai niki. Lamun tah berbicara adab, maka ite berbicara bisa menimbang. Kire-kire ni solah napa ndeq? Maraq pelungguh sami, lamun taq tejauqan aiq peneq jok dalem kamar berembe idat, pasti ente sili. Karena ndeq nie tetayaq jauq. Peneq atau tai atau telok dalem kamar. Pade maraq tempat saq mulie. Al-Quran, kitab-kitab para ulama, kitab-kitab hadis, wirid-wirid saq maraq niki, ada juga hizib-hizib niki nggih. Atau kalimat ada tulisan-tulisan saq mulie, maka ndeq kanggo tejauq jok dalem WC. Sampunan, lekaq juluq. Lekaqan. Ha, toloq leq luah. Aden saq ndeq menghilangkan, nggih, menghilangkan napi aran kemuliaan dari benda-benda niki. Niki saq kedue, nggih. Kemudian sunnah saq ketelun. Lamun taq tame jok dalem WC, dalem kamar mandi. ولا تدخل حاسر الرأس أي كاشفه بلا ستر، ويكفي في الأدب ستره بالكم للأمن من أذى الجن، كما أفاده الرملي. Menurut Imam Ar-Ramli, lamun tiaq tame jok dalem WC niki, sampunan yaq dalem keadaan ndeq bekedung ongkoq, tebase, nggih. Ndeq bekedung napi aran ongkoq niki, kepala. Tame jok dalem WC, mane-mane tekudung. Base niki Al-Imam Ar-Ramli, mane-mane tekudung isiq al-kam, isiq napi aran, isiq ime niki, ape aran, anu, balen ime niki ape aran? Anu tangkong niki, mane-mane tekudung, mane-mane napi aran, tangkong dalem lah. Tetoloq leq dalem, leq atas otak niki. Mane-mane serbet ketika tiaq tame jok dalem WC. Napi basen beliau, adet ndeq bakat siq gangguan jin, basen. Ya, للأمن من أذى الجن. Adet ndeq bakat siq gangguan jin. Karena Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase bahwa WC, kamar mandi, dait tempat-tempat saq kotor niki adalah balen jin. Nah, maka lamun dalam keadaan terbuka niki ongkoq, base niki Al-Imamul Ghazali, dikhawatirkan tiang pelungguh sami mauq tegangguan gangguan jin. Gangguan-gangguan jin niki sampunan yaq paran maraq ite manusie kance manusie buq tedemakan batik, buq terantek. Nggih. Atau buq teparan ite maraq ite pade manusie, ime kance ime buq tejagur siq jim nggih, ndeq niniq. Jim niki barang halus. Laguq napi, jim niki mempunyai kekuasaan, diberikan kekuasaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndeq araq leq manusie. Jin niki baun tame jok awak manusie, baun tame jok pikiran manusie. Jin niki baun tame jok napsun manusie. Jin niki baun tame jok daraqan manusie. Niki basen Rasulullah. Jin niki dikasih kekuasaan maraq niki. Dait dalam sekeq tubuh manusie niki, bisa jadi jim niki ndeqn cukup sekeq. Leq sekeq awak manusie niki lamun ndeq tao jagaq, bisa jadi ratusan jim isin. Cuman ndeq tesadarin. Maka yang menjadi acuan, jim niki araq pendeq leq awak niki tergantung berembe ruen kejaoq ketaatan tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq jin saq pengganggu. Mun jin saq pengganggu, ya saq dengan saq kebangruan, kan. Ya dengan saq napi aran, pokoknya kebangruan dan semeton-semeton. Araq masih jin saq manu, ndeq napaq mengganggu. Ndeq napaq pinaq ite ganggu, ndeq napaq nyakitin ite. Laguq pinaq ite males. Pinaq ite males zikir, nggih. Setan, setan saq jim, jim saq setan. Pinaq ite napi aran, males sembahyang malem, nggih. Pinaq ite becat sili jok batur, ya kan? Becat suuzon tipaq batur. Niki jim ndeq tapaq merasa ya sakit secara zahir, laguq batin taq sakit. Maka niki juga salah satu cara untuk menghindari maraq niki, lamun teaq tame jok dalem WC, kamar mandi, adeqn saq betutup ongkoq. Udah, nggih. Jelas, Ibu-ibu? Adeqn saq betutup ongkoq, nggih. Kemudian, ولا حافي القدمين أي بلا نعل وخف للتحفظ من النجاسة. Lamun bau ketika tetame jok WC kance kamar mandi niki kadu sandel. Nggih. Kadu sandel basen para ulama. Niki adep. Mangkin pinaq sandel khusus di dalem WC niki. Memang niki tetajah siq para ulama. Ndeq napaq memang yaq tekarang-karang siq dengan siq ite. Memang araq anjuran para ulama. وقل عند الدخول بسم الله أعوذ بالله من الرجس النجس الخبيث المخبث. Nah, mun bahasa Imam Al-Ghazali, mun ite kan jamak, mun dalam lain-lain, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Pade kene beliau niki. Basen beliau Al-Imam Al-Ghazali, lamun teaq tame jok dalem WC kamar mandi niki, ucapkan bismillah dengan niat meminta perlindungan dari setan. ولا تزد الرحمن الرحيم. Dendeq romboq kadu Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah. Lamun tame jok WC cukup kadu bismillah. Ha? Cukup kadu bismillah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ndak ada masalah. Atau saq lebih lengkap pembahasan beliau, أعوذ بالله من الرجس النجس الخبيث المخبث. Atau saq biase mun tekadu siq pelungguh sami, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Jadi bismillah, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Napi maksud niki? Dengan nama Allah, ketika tiaq tame niki, sendeq teman yaq tame, yaq kadu naeng kiri jok WC niki. Inget, yang harus ie buat suruq niki, inget. Nah, terkadang kan girang telupaq, nggih. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari setan saq mame kance setan saq nine. Ya arti niki. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ya Allah, aku berlindung kepadamu langan setan saq nine kance setan saq mame. Pade masih alam jin kance alam manusie niki, araq kelamin masih, araq nine, araq mame. Napi pun pegawean pelungguh sami leq alam manusie niki, leq alam dunie niki, sebegitu juga leq alam jin. Karena pade entat ite jari mukallaf. Manusie kance jin niki pade entat mukallaf. Pade entat tebeng kewajiban siq Side Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk gaweq syariat. Tiang pelungguh sami tewajiban sembahyang lime waktu, jin masih tewajiban ie sembahyang lime waktu. Tiang pelungguh sami araq saq beragame Islam, araq saq non-muslim. Leq bangse jin masih araq saq jin saq Islam, araq masih jin saq non-muslim, ie saq beganggu. Nah, nggih. Niki saq kedue, dendeq lupaq ya. Napi ibu-ibu? Bedoe. Sekali lagi, bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, ya. Wa indal khuruj bi an yakuna kharijan anhu ghufranak, alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Lamun pas selesai, napi doen? Kadu naeng kanan, nggih. Setelah niki, deben te leq luah niki, alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Mun inaq-inaq mungkin ye ndeqn paham bahasa Arab, sebelon, apalagi naq tie belo lalo. Kadu bahasa Sasak kadu, nggih. Bahasa Sasak kadu dah. Pokok terjemahan siq tiang mangkin, Bu, ye wah kadu bedoe, nggih. Ndeq napi Allah Ta'ala niki ngerti bahasa Arab doang. Bahasa napi pun juaq ye tekadu selama solah niat, kenaq care sampai. Alhamdulillah, alladzi adzhaba anni al-adza. Alhamdulillah saq wah telangan penyakit di dalem awak niki, ya. Alhamdulillah saq wah telangan sugelan penyakit niki langan awak. Awak niki ya kotoran niki. Wa afani. Dan alhamdulillah, neneq kaji, Allah Ta'ala saq pinaq aku jadi sehat. Ye uni tebedoe ketika ente ya sugul langan WC. Jadin baruq, mun taq kadu bahasa Sasak, pelungguh sami ibu-ibu saq ndeq paham, saq ndeq apal bahasa Arab, kadu bahasa Sasak kadu. Saq pertame baruq, bismillah, neneq kaji, aku berlindung langan setan mame, setan nine. Ha, ngeno selesai wah, nggih. Ribet-ribet. Ah, nggih. Gampang ibu, nggih. Iye, bu ni bedoe. Bismillah, mun bismillah hapal kan? Nah, bismillah, neneq kaji, Allah Ta'ala, aku berlindung langan setan mame kance setan nine. Wah, selesai tu kan. Demem sugul pelungguh sami, nggih. Alhamdulillah apal kan? Alhamdulillah, dendeq kadu bahasa Indonesia wan, nggih, bahasa Sasak. Alhamdulillah, wah mentelangan penyakit leq awak ni, dait mum sehatan kedikit kaji Allah Ta'ala. Iye uni bedoe, nggih. Alhamdulillah, mum telangan penyakit kene langan awak, bu menjarian aku dengan-dengan saq sehat. Nah, iye uni doe dengan sugul leq WC, nggih. Nah, jelas, Ibu? Ya. Kemudian, wa yanbaghi an tu'idda an-nubal. Wan nubal ittaqul mala'in wa iddun nubal ay qabla qada'i al-hajah. Wa an la tastanji bil ma'i fi mawdhi'i qada'il hajah. Kemudian, ketika tiang pelungguh sami di dalam kondisi di dalam qada hajat niki, alla tastanji bil ma' fi mawdhi'i qada'il hajah. Penjelasan beliau, wa an tastabri'a minal baul bit tanahnuh wan natri thalathan. Ketika tiang pelungguh sami napi aran bisoq meneq. Ha, niki kenen nggih. Bisoq meneq. Ketika tebisoq meneq niki tesunahan ite bedehem. Tesunahan ite bekerem nggih. Bekerem. Jadian bekerem, apa niki lah. Bekerem sampai telu kali. Ha. Bu berembe entan, ha, niki jaq ndeq teparan purno laun nggih. Jari lamun saq mame Berembe taq ndeq tegel lah singa. Nggih. Makanya ketika, Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. ننتظر شوية. طيب. دقيقة، ها؟ Salamullah, ya Yasin. Silakan dulu, Bang, ya. Sebentar lagi. Nggih. Alhamdulillah, dan yang mukarram Bapak Tuan Guru Haji Lalu Mala Syar'i sampun rauh tiba masjid tiang pelungguh sami. Niki sekali lagi tiang perkenalkan beliau, nggih. Beliau niki adalah komisioner Baznas mangkin, nggih. Nah, makanya beliau niki mangkin mewakili tiang pelungguh sami di Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Lombok Tengah. Nggih. Beliau niki juga mangkin tempat tinggal beliau di Ketak, nggih, di Dusun Lopan, nggih. Niki beliau tinggal dengan pondok pesantren yang beliau jalankan, ya, bina di pondok pesantren beliau. Napi aran pondok pesantren beliau? Napi aran pondok pesantren beliau? Iya. Nama pesantren beliau adalah Pondok Pesantren Tuan Guru Lopan. Iya, wah bain saniki mana. Nggih. Alhamdulillah, beliau bisa sampun rauh ke hadapan pelungguh sami. Nggih, tiang lanjutan sedikit doang niki. Nggih, selesai, ndeqman selesai. Adeq ndeq napi aran? Adeq ndeq na baru lamun saq mame kan harus tetegel. Nggih, aran tie belo. Nggih. Saq mame, nggih. Tesunahan ite bedehem telu kali, nggih. Jadi tegel siq napi ibham basen para ulama sebut maraqil ubudiyah niki. Ibham kance sababah niki. Kadu saq napi aran? Ibham niki ape aran? Ibu jari kance telunjuk, ie siq tetegel. Saq mame jaq paham. Atau saq wah merariq jaq paham. Nggih. Kance ibham, kance ie siq tetegel, ie siq turut telu kali. Nggih. Salut bedehem. Nah, gitulah. Nggih. Karena dikhawatirkan laun saq araq sise. Aden bih sise niki ketika pelungguh sami yaq bisoq. Tuan guru, ustaz, lamun nine berembe? Maka sama mudah tersebut. Basen para ulama, lamun saq nine bil ibham. Ya, bil asabi. Ya. Lamun saq nine selapuan imen kadun saq kiri, nggih. Ya, basen niki tersebut. Lamun saq nine bil asabi al yusra. Kadu ime saq kiri selapuan. Berembe entan kadu menih. Dia tau bae kadu maraq ite kan. Jadi kadu asabi niki kemudian ialah sin tebisoq. Dia ndeq panjang lebar, nanti mun taq sebutan selapuan niki, derek selapuan niki laun nggih. Nikilah cukup maraq niki, nggih. Bu, persiq pacu-pacu meno nggih. Wa yakhtaliful istibra'u bi ikhtilafin nas. Wa huwa sunnatun in ulima anna baulahu yanqati'u bi mujarradi al-khuruji. Nah, laguq ketika istibra batur-batur ni kan beda-beda terkadang. Beda-beda. Araq saq mungkin langsung bih. Araq saq bisa langsung bih. Nah, bagi saq maraq niki, wa huwa sunnatun in ulima anna baulahu yanqati' bi mujarradil khuruj. Ande naq yakin siq diriq, nggih, hanya dengan tegalan doang, sret, turun sugul peneq, nggih. Nah, haq ndeqn perlu bedehem, misal kene. Demen naq selesai bu langsung bih, sinidap maka sunnah. Hanya sunnah tebedehem istibra niki. Lamun ya sekali sugul peneq niki langsung bih menolah. Laguq kedue, wa wajibun idza ghalaba ala dhannihi, ya, adamu inqita'ihi illa binahwi at-tanahnuh. Wajib hukum laguq. Lamun ragu. Lamun ragu, ndeqman yaq bih idap, ndeq peneq ni. Ndeqman yaq bih idap, lamun yaq sekali sugul, pasti araq saq nyerset ape kan? Petok-petok no kan, demen terakhir. Dai bedehem trek, kene malik sugul, meno kan? Lamun te ndeq yakin, ragu, irap-irap, jaq masih araq aiq peneq kene, meno. Nah, lamun maraq niki keadaan, maka wajib hukum. Wajib hukum untuk tetegel, buq turut. Nggih, buq bedehem niki. Adeq saq mbe, adeq saq bener-bener niki bih niki sisa-sisa peneq niki, entah nine ataupun mame, baruq kemudian kita lanjutkan ke saq lain. Nah. Jadi niki ya penting, bapak-bapak kance ibu-ibu. Lamun teaq remehan saq niki, nggih, selapuqan leq pelai pengaruh niki ibadah te. Lamun ndeq jelas niki care bebisoq, bareh demen tuduq, uduq te ndeq sah jarin, nggih. Demen sembayang, sembayang te ndeq sah jarin, nggih. Pokok perkare-perkare sasaran kadu uduq, adu kadu saq bersuci. Kedue juga niki penting, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bebase, besabda tipaq pelungguh sami, napi basen araq sopoq manusie saq teazab lemaq leq nerake ndeq napaq karne pegawean saq dose saq beleq. Laguq karne meremehkan sesuatu dose saq sekediq, menolah. Napi no, ndeq solah entan bebisoq meneq. Maka niki penting, insyaallah, leq kelanjutan minggu depan, tiang hanya sebagai pembuka, niki belum selesai tentang qadha hajat, nggih. Insyaallah, mangkin bersama-sama kita dengarkan tausiah. Jadi, lamun dateng tuan guru niki, ibu-ibu, niat boyaq berkah, nggih. Berkah juluq teboyaq. Saq kedue niki baruq teniat niki ilmu, boyaq ilmu. Teboyaq berkah tuan guru. Ane taq jelasan pelungguh sami lueq saq ngenaoq laun, wah, kereng kedengahan pengajian ni, unin laun dengan saq bekeh. Kereng kedengahan pengajian tersebut. Ndeq napaq meno. Jarin boyaq berkah niki. Bih jage langan manusie, langan taq teredaq siq Allah Taala lemaq. Nggih. Sang langan tuan guru A, langan tuan guru B, langan tuan guru C. Seren lueq dateng tuan guru jok majlis pelungguh sami, tipaq gubuk pelungguh sami niki, maka insyaallah seren beleq berkah kance rahmat Allah yaq turun tipaq gubuk niki, insyaallah. Insyaallah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.